Haina halam sogo noro jot tonai ta hokte bogus ono tinrong bagai haina hai kaise belakan nakumun katal job notification tui faijak obong ke central government job notification baksa notification dong oben simon kana mo ke SSC CGL ni bagani official notification ongkari faijak o jago sungbo date ni sime apply khemannai tai basak last date rakha tai tebo nakumun details ono sang kam ke sukrubnya saimalaine go friends noro ro pulyaun nugui tongo o jago apply khlainar bagi date jaka 21 तारिख मे 2026 सिमे और सेंखा फ्रेंड सॉन्ग नरगनुगि tongo tai last date गनरगनो रखा apply खन्या बगै 22 तारिख जुन 2026 जरतै का फ्रेंड सॉन्ग नरो o date नि बिसंगनो जे apply खन्या मुसंनाय रो apply खलाइन नारंग मनै आउन परे संतेब नाकुमन details vacancy details salary details सब संतेब काम के साइमलाइन का फ्रेंड्स नरो और नुगि tongo o jaga noro kaisa online payment ma khlainai oborong borok rojak date bo noro tongo 23 tarik june 2026 jatui noro rokha online payment khlainan bagai bangko sab online payment ma khlainai sab application fee nangnai abo bangnong no sanai or notification bising tui jotto teba nakumun details songno go friends nai tanglaun bagai ne plan sim paithak jorang ka oro noro tong firo hain haibon thik tolawno o jago noro apply khlai pro norok ni kun kiso bulok khangkai norok abrang thik khlai manai on date bo norok rokha norok nugi tongo 29 tarik june 2026 ni simi 1 tarik july 2026 jartin norok time rjakha norok clear no jotno nugi tongo o date rong bo go friends norok ni o jaga duti exam na harjungnai phulya ke tier 1 computer based examination norok na harnai o exam kan norok ni august tai september obon bising norok ni exam ngai mano abahini rokha tai or norok ni takasi exam tongo tier 2 obo norok no computer based examination na harjangnai obo kan norok ni december exam ngai mano hone brogoro tentative re rekha norok no ka friends norok kuni kisu brong ni help na khangko brong ni o jaga help center ni number jak obono norok number norok call khlanya brong no sangi ba mannai application form rong ni somonde kun kisu norok difficult hai kaba norok kisu nangai thongka step saimana musungkhe norok sangi mannai go friends sangora hain nakuman tab saimalene norok ne o jaga total post bosa phaisa wajak tai norok nor vacancy bosa phaisa wajak oro bangong phungnai pulya sangora saimalanyai norok ne oro post tam phaisa wakha obrong no go friends oro to post ko man norok yang pulya unugi tong serial number on friend name of the post oro joton rojak kaisa details norok nugi tongo assistant audit officer ni bagi phaisa wajak oro norok ni salary ka norok nugi tongo ro joton clear kharjak norok ni o jaga pay level 8 mannai salary 47600 sim sangnai 1,51,100 jartin norok salary mannai obo joto post ni bagai o tinta post ni bagai no ko friends norok oro apply khanjak nang kumor bos te bos nangnai o borok sai rekha go umbor ga thar te 30 bos ni bisingo norok ni angna nangai ne ro joto post ni bagai no rei rekha go friends khaklai norok clear kana ni o jaga o tai norok te kasi nogi jang firo hain hai o jaga o ge norok ni post or norok ni salary orang kan norok salary teksa kom pay level 7 norok nugi tongo 44900 simi norok ni start salary ngai tai o jaga 1,42,400 jartin norok ro salary mannai belai khana kabang friends norok nugun tongo jaga o post norok ni bom kan norok nugi tongo assistant section officer or norok nugi tongo central secretarial service ni baganai norok joton nugi tongo group ni tai norok umor ke 20 থেকে 30 বছর বিসঙ্গ norok ni umor nangnai ni busaka ei selection rok manai friends song norok jago abro norok naina bagani jotto bidino plan paise jara nai nangnai tai oro norok nugi tong pira hain hai ta te kasia obon thik tolo 8 number inspector or income tax ni bagai bo oro post paisa bajak norok joton nugi tongo kaisa nakomani tebo post tai or norok ni umor rong tanye go friends norok kaisa joton nai thane o jago kabangma post no paisa bajak tai total vacancy bosa paisa bagi abo nong ta phunogana norok o jago no tabunai obon thik thalawno go friends norok nugun tongo ro 3 number norok ni vacancy tai reservation joton or details kaisa rojak total or paisa bajak 12256 ta total norok ni vacancy obongkai o jaga borong ni official je website ni mani o website je thangai norok apply ba ma khlainai online ni bising thank friends official website ni link o video ni description box ang lai riwana after thangai norok apply khlai mannai go friends o jaga bara ha kotoni jot hasin lokrong ni apply khlai mannai jotan bangai o jaga rojak friends song norok jotan saimano go friends oro norok ni umor rong tanye borok khan hai oro rufika norok nugi tongo norok ni umor nong ke borok count khlainai norok 5 number clear nugi tongo 1 tarik 8 2026 o din ni simi norok ni oborno
narakjangnai friends song oro norok joto nugui tongo obono tuino borok count khlainani saka go friends o jaga norok ni age relation rok no bo rwnai borok friends song norok no abo bang phungnai tai o jaga norok nugui tongo bobo phusni o jaga otong busuk sontek busuk sonjorti norok no o jaga o date of birth asaimani nangnai obo hai hini borok oro joto jak norok nugui tongo borok no kaisa kaisa na different song norok tebo kaham ke sukrobuni saimana musongi tongkhangkai go friends norok nugui tongo obon thik tolana kaisa belekan nakmun nong no pulyap saka ST AC rok goro 5 year khlainai age relation rok bo mannai norok no oro clear no ri khatai tai ubi serong ke 3 year khlainai age relation rjaka o post ni bagainai go friends sango jaga norok ni je exam na naimani o exam ni syllabus rok no song saima lainai tai o jaga norok no bahai bake olo final select khlaijana borong no song saima lainai naitong naon bagani budno pulan sim paisa jora jotto tebo nangkuman details no kaham ke sokrobai saimana bagi tai norok kono kisu ana sungjangnai tonghagi bandra no comment kaibo sangi mannai ang norok ni comment no answer obviously reply khanyan bagani chesta khlaina go friends sang tabo education qualification tai saima laina or norok nugui tongo orang kai assistant audit officer ni bagai or norok nugui tongo central cadre ni bagai nai abang ke essential qualification sanka bachelor degree from a recognized university or institution norok joton nuguyo jare BA BCom BSc khlaijak norok busi apply khlaimanai obviously norok ni bagani o jaga post paisa paijak norok kebo mai qualification tongkai kebo project tongkai obviously apply khlaidi obai post rok খুব কম no phai friends song norok nugun tongo ke o jaga sung saimal lai phenai oro teb na kuman desirable qualification ro kha friends song norok oboron nugu tongo norok kaisa kaisa jotono pori nai different song tai o jaga norok tong piro hain hai assistant audit officer ni bagai bo state cadre ni bagai ni phaisa pojak bachelor degree keno apply khlaiman nai tai orte kaisa tongo friends song arong kan norok nang kisa kamo phunong musongo belekon nang kumana abo oro norok nugi tongo junior statistical officer ni bagai norok nugi tongo jaga kan norok no alada bebe san ka friends song oro graduate norok ungjak norok nang friends song abon logibo borok oro sanpika norok ni 12 standard ro mathematics so 60% toine norok pass ungjak norok nai borok ni bagai se o junior statistical officer ni bagani post paisa pojak norok nugi tongo tai abo yakaban norok oro nugi tong piro bachelor degree wo norok ni oro subject kaisa sanka norok nugi tongo obongke statistics subject toine kebo jodi norok graduation khlai puro tongkhangkai norok apply khlaimanai o post ni bagai bani saka norok joto nugi tong friends song oro tai bad baki je post tongmani aban bagai koro sudo bachelor degree simno sanka tai kono nainja go friends norok nugu tongo or clear bebana joton saima na khaklayo tai tabok sung saima lain norok ni o jaga baki apply khlainai oborong borok or rika kaisa kaisa nangkomani jotto borok ni official je website tongmani amti thangai norok apply khlaimane haikba borok ni or kaisa kaisa tongo norok play store thangai borok ni kaisa app tongo friends song SSC obo tibo norok thangai SSC mobile app tongo friends song amte bendo thangai apply khlaimanai o app na download khlaibo go friends norok no belekin subidar khlai rakha norok joton nugi tongo notification details no kaisa kaisa sugorbunyo go friends sungteb saimalaina oro norok ni je ang nong nupile samani norok no ro subject saimalainai tai o jago negative mark no tibo saimalainai abonai segang sung 10 number te kaisa nangkomani application fee no tai saimalaina o jago extra application fee nangnai abo sungya abo jari general candidate borong baganyai tai women's candidate haikaba oro belonging norok nugi tongo schedule caste haikaba schedule tribe oro jotono free no online apply khlaimana ro ektek phono rang nangya sangga kai tro joton nugi tongo ro tai o jaga baki online payment khainai oborok rika UPI ni bisingti ro khlaimana o sangnangya friends gasang nangkomani je important obni simen sangsaimlai notification to berakhan kolo 21 theke sangtabi 21 page osigo friends 132 taman total page narok joton nugi tongo ani yang site to go friends o jaga narok nugi tong piro hain hai 12 number narok ni exam jena naimani o exam center ng tei uprogoro clear bebere rekha narok nugi tongo jaga exam center and exam center code narok joton nugi tongo jaga tai oro state ni bumung jotono kaisa kaisa rijak official website rok mo joton rijak sang sini official website rok no phunogana bengti thangai noro apply khlainai go friends o jaga sang tiprani bagai simen saima laisina or kabangma state ni buno nor nugi tongo sang kaisa kaisa borong nai thaliya 5 number nor nugi tongo jaga friends song
oro sini Tripura bagi tongo tai oro norok nugui tongo Manipur Meghalaya Mizoram borok bagi tongo ro ga sini Agartala ni oro norok nugui tongo exam center hingka kai Agartala o nangnai 5601 o jaga norok nugui tongo code rok jotono ga friends obosai norok saimang kana khaklaio tai o official website norok nugui tongo tabang je mark khaitongmani o website thangai norok online bisingtwi apply ma khlainai ga khaklaio norok clear kana hanai ga sangtabuk to yang tei ko nanya kharikya final sangtabo jaga norok ni exam syllabus na tei saimala sinai norok nugui tongo 13 number scheme of the examination tei nyebro saka pujani exam kat norok ni TR1 nai awan pore TR2 norok ni exam nai ga sangtabo borong tei ni syllabus na tei saimala siwana norok joton nugui tongo wa jaga TR1 exam ni bagani or syllabus rakha norok nugui tongo general intelligence and reasoning ni bagani subject rakha tei BO tongo general awareness CO tongo quantitative aptitude ni bagai tei English comparison ni bagai bo oro norok no rjakha norok nugui tongo 25 mark ni kaisa question ni mark ne 2 clear jangnai 50 ni oro total mark general intelligence and reasoning ni bagani norok oro exam rona thangka kaisa subject pulya A ni support norok A ni exam rona thangka kai oro norok suru 15 minute time mannai tai general awareness ni exam rona thangka norok jago 15 minute time mannai ko joton bagani oro alada alada bhabe joto subject bagani time bo alada alada khlainai 15 minute khlainai norok no rei rakha khaklai norok joton clear kana nai tai oro norok ni negative mark rok no tui saka norok nugui tongo jago norok ni wrong answer khangkai norok 0.50 khlainai norok ni mark katungnai tai norok ni o jago exam ni question ga sangjanai objective type MCQ norok no oro sangjangnai tai English tai Hindi bai norok exam jebo kaisa bai reimannai khaklai norok clear kana nai tai hanya hai awan pore norok no jago nugui tongpiro scheme of TR2 examination bagi pore syllabus ajak norok ni time rok tai exam ni subject rok norok oro joton nugui tongo kisa kaham kana ni different songo jago season norok nugui tongo paper 1 tai oro season bo tongo norok nugui tongo 2 ghonta 15 minute time oro rakha tai subject ke section 1 tongo oro norok nugui tongo mathematical abilities tai oro reasoning and general intelligence ni bagai oro subject rakha tai number of question ke norok nugui tongo 30 ta tai oro reasoning general intelligence ni 30 ni jago norok nugui tongo total ke 60 oro norok ni question norok joton nugui tongo go friends o jaga norok ni timing robo joton rok kaisa kaisa nugui tongo norok ni marks ge o jaga 180 ni go friends oro joton clear kana khaklaio norok ni exam time rok joton rei rijak kaisa kaisa norok kam kana ni different song norok ni oro subject tab tongo obrong no tebo nanya ji norok notification download khlainai o notification link ang o video ni description box ro wana umtei norok thangnya o notification download khlainai obviously taisa nanya ji kaham kai go friends yang go to tai najnai kri khana khaklaio no paithak ngan hanai jori tang hakai chingteb kam ko saimalaina norok tebo sharing sokro saimana musang notification obviously norok taisa download khlainai obviously naji norok ni mogol baitang go tinin video asing sinai norok nai tong paithak belai belai kana hambai norok 300 jorti ang bai khrang tong baganyai tai basang salabandro ang bai bai khrang tong din nong bagang belai kan nakumani katar Tripura hastin government job notification tai parar hagotini government job notification norok ni baganya ang daily national bisingtui sob samanya tumnan baganya site ogane katai ke WhatsApp channel no follow khaya kan norok obviously follow khai ton di am tai bang nakumani chikon details song na update dei tongo tai Telegram channel ti benrong nang chikon update joton rei tongo abon baganya norok abon bo follow khai joni gutini video asung sinai norok nai channel paito hanai belai belai kana hambai 303 norok ang bai khrang tongo baganya